Huriani Tuhata, tapahohema, soksoni manang dongan nami, ruas ni huriata na mengikuti parminggo di bagasan Manugoton melalui live streaming, dohot di bagas joron ni Tuhata, mengihutop parminggota, tapahohema rohata, martang yang nahohema hita, di nganat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 125 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na palangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marulupulup mida ibana sudehamu ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situ tu marap dohot ibana sudehamu ale akan marsak roha mida ibana na sailaon. Las dorohakku di akan amadok tuau beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulu padumuhod jolma dohot debata, puji hami goarmu, jala hudok hami mauliate tuho ala ni saluhut na binainmi, patupahon hanguluan nami, saidongani mahami marhite-hite asini roham,
Asahu pikiri hami toktong na tinaonmu dohot hamamatem. Asahu arsakok kami dosa nami, jala sa tubuh hami huhut mandok mauliate tuho. Asa olo hami mangihutok ko rodi hamatean. Ali Tuhan Yesus, di homa tama pamujion, di tonga-tonga ni saluhut huria, nang tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nyon rodi saliling nililing na. Amin. Udul mahita. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede nomor 110 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata, lima patik perjulu sahat rodi patik pasapuluhon. Patik perjulu, audo jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakku pahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano, yang gotunggabi si sobbaon, manak sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalan na, ay hona uhum na dusugut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, dinaonomari maulahamunasa si ulaunmu, alai anggo ari papituhoni ari pada dan yan jauh bade batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonomari do di top pade bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia doi bana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu di tano na nilehon ni jahuba di batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakkon hata na sututu maralohod dong at jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringo tu patik na sapului, odo, audo jahoba debatam ninna debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, say luluhonok kudo dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasugoroha diau, ay alay asido rohaku mida akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patikki. Atong rap mangidugogo mahita, tutuhan debata, lau mangulahon patik nai martangiang mahita. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 620 sada ayat sada dohot 2.
Tapaduk be marohata, tatopoti madusata tuadupan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo na suhatudusan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahato dohami tubu, jaladanga dong haporsiaw di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akadalanmu, macay godang do pangalusyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham, sayunang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami, sayingot mahami hobartu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabige mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata. Humokopita gabi dosa do ibana nasotumada dosa di bahid debata. Asa gabi hati goran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji matuhata marede maita sian buku ede nomor 410 ayat sada. Hatani debata nagabi turpuk epistel di Mingguta Sadarion imana tersurat di Lukas biddu 15 mamukasian ayat sada sahat rode ayat pitu tajahama marsorik-soring. Dungi di pasolhot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tumagihon hatana. Jadi marmungut-mungut maak kaparise dohot si boto surat. Ia hatana sida, dijakon odo aka pardosa, pola sa panganan ibana dohot nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamao tu nasida. Ise hamu sahala par biru-biru 100, anggo terdapat sada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang laho mangalului naso taridai pai maju pangsa ia dung dapotsa dia pehon matu abarana sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tujabuna dipapunguma ale-alena dohot hombar hundulna didokma tunasida marlas ni roha mahamurap dohot ahu ala jupangahu biru-biruku naung magoi. Hudok ma tuhamu sumatu sido gumundangan las ni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak. Naulo paubahor rohana asa mida sia pulusia partigor naso pola paubahor rohana sida. Ima sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji matuhata marede hita sian buku ede nomor 240 sada ayat sada dohot ayat 2.
hatidakon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Aw porsea di debata Jahuba, ido ama parbuko na suatu dosa, na tumapalangi do tanah. Aw porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia at dorang suhakuan. Ido tuhata na tumaon na bermin, di panghuman ni Silatus, na mati takpada liba na dihaw na kunakilang, na tuwa tuban maturulong di tanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, na manay isurgo, la uudun di siyam di bata Jahuba, amanay parbuko na suatu dosani. Di simay banyak ay mamulak sugat tu tanomon, mamumi halap na mangululot na mati. Aw porsea di toti Parbadia, jaladon sa Jahubiya na badia, Uliya hapapanara Kristen hapanabadia, dohot di asasaan di dosa, dohot di hatayin na mato, mulak mangululot sugat daging ni halap na mati, dohot yang membuat na surasuda. Amin. Tabigema tikting di Huriata di bagasan sa Minggon. Tabegema titing na masa dohot nanang masa di Huriata sa Minggon, Minggu 27 Maret 2022. Ia guarne mingguta sadarion ima minggu letare. Jala topik ni minggu marlas ni roha di bagasan Tuhani. Kosong sada padidion nabadia. Patupaod do di huriat taon padidion nabadia tu aka yanakon ni huriata di hari Minggu tanggal 3 April 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB. Parguruon dohot pendaftaran di hari Kamis 31 Maret 2022 pukul 10 WIB. Asa dibuan surat pengantar sian panatua wilayah, fotokopi akta nikah, dohot fotokopi akta lahir. 02. Jadwal pertangyangan pasion Jumat Agung dohot Pasca 2022 songonomam. Pasio Parjolo di Patupa di hari Kamis tanggal 7 April 2022 pukul 10 WIB bahasa Batak. Pasion Paduahon di Patupa hari Jumat tanggal 8 April 2022 pukul 10 WIB bahasa Batak. Jumat Agung diuruti dohot Marulaon Nabadia. Di Patupa hari Jumat tanggal 15 April 2022. Sekolah Minggu masuk pukul 6 WIB. Pukul 6 WIB bahasa Indonesia. Pukul 10 WIB bahasa Batak. Pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Marulaon Nahohom di Patupa di hari Jumat tanggal 15 April 2022 pukul 14 WIB manang jam 2 siang. Sudema hita reta madohoti ibadah Pasca manang buah-buah ijuk anak sekolah Minggu pukul 4 WIB. Pasca Parjolo di Patupa hari Minggu tanggal 17 April 2022 pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Pasca Paduahon di Patupa di hari Senin 10 April 2022 pukul 10 WIB bahasa Batak. 03 Pesta Gotilon. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia Pesta Gotilon. 04 Pertangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat
tanggal 1 April 2022 ima wilayah pitu. Retama hita sude tu gareja jalan asoboi ro tu gareja taihuton ma pertanyaan di bagas tabe secara live streaming. B. Jadwal pertanyaan wilayah boy mata jaha di titing na adong di hitabe. 05. Periodisasi seksi. Rencana pelantikan seksi-seksi periode 2022-2024 di Patupa di hari Minggu tanggal 3 April 2022 di Parmingguon jam 10 WIB. 06 ibadah khusus. Ibadah khusus naing di Patupa di hari Minggu sadari tanggal 3 Minggu 20 Maret 2022 di Parmingguon 10 WIB. B. Sermon tu pelayanan ibadah khusus naing di Patupa di hari Kamis tanggal 31 Maret 2022 pukul 10 siang WIB. Maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tu sude pelayan ibadah khusus asaro madohoti sermoni. 07 Namar Bagas titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Noah Guate Gara Sebastian Tobing, anak Niamata Charles Manajom Hasibuan Tobing, tubuh ni Inata Lersiana Boru Saragi. Alamat Grand Hill Residen Cluster de Rivera, Blok D3 nomor 1, Pondok Rajes Cibinong, wilayah 15. Dohot Orwana Rizka Dori Boru Siahan, Boru Niamata Beni Siahan, tubuh ni Inata Dornauli Boru Raja Gukuk. Alamat Jalan Triparaja nomor 32A RT 003 RW 005 Panunggangan Utara Pinang Tangerang Banten, wilayah 15. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasumasuon di Patupa di hari Rabu 30 Maret 2022 pukul siawib di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. 08 Danak Nasorang. Di basa-basa hotu hatta dosa danak boru na di hari Selasa 22 Maret 2022 di keluarga David Parulian Hutauruk SST Han Inata Intan Wilandari Borna Pitupulu. Alamat Jalan Hajeni Ferum Taman Fermata Kapling 17 wilayah 14 Hipasdo Danahi Songoni nang natorasna. 0 sia ruas namoding. Nah di hari Kamis 24 Maret 2022 nunga jumulo moding amata Dr. Harlem Maurits napitupulu umur 87 tahun nahina baluhon ni Inata Anderina Kartini Borusiahaan. Alamat Jalan Pejaten Mas 1 nomor 3 Pejaten Timur wilayah 5. Tatangnya konma asatibu tarapul keluarga namar sitaonone. 10 ruas namar ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude perhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni Huriata. Guar-guar ni ruas namar ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai sia tanggal 27 Maret 2022 sahatu tanggal 2 April 2022 boy mata jaha di warta jemaah nadong di hita. Hatani debata di namar ulang tahun ima. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku.
Dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia, serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Amsal 3 ayat 1-2. Titing nasoni jahahon songon parhepengon ni huriata, boi mata jaha di titing nawadong di parade di huriata, songon ima titing namasa di bagasan samingguon. Saunari hupasatami tiki tunapasahaton sosialisasi. Shalom, Horas. Perjolo madok melate mahita tu tuhatta padenggan basai di siala asi do tolong de rohana do nama ngiring-ngiring jala manunggu-dunggu hita bo hita marsaor marpungu di bagas joron itu hatta di parminggota sadarion. Nahu parsangapi hami amang padita resort amang pendeta sobok si manjunta STHMM. Nahu parsangapi hami inang pendeta Rospita Borusi Hombing STH. Nahu parsangapi hami amang inang sintua dohot calo situa. Nahu parsangapi hami jala nahu hawolongi hami amang inang naposo bulung remaja dohot sude matutu hita narotu bagas joron itu hatta suang songoni nama dohoti parminggota siap bagas tabe melalui live streaming. Au jonjong dison amang inang mewakili panitia Pesta Gotilon tahun 2022 naung terbentuk jala naung di lantik huriata. Molate matutu di hamu saluhutna damang dohot dainang naung mangaleon panugaso di hami laho makobasi Pesta Gotilon di huriata. Jala totong mahami marpangiduan tu hamuna asa totong tangyoko kamu hami asa boe hulau kami saluhutna pakobasion Pesta Gotilon di huriata. Songon tema ni Pesta Gotilon di tahun 2022 nanak sipatu paotta ima mengucap syukurlah dalam segala hal. 1 Tesalonika 5 ayat 10 lalu. Dengan subtema Pesta Gotilon 2022 merupakan anugerah dan wujud pengucapan syukur atas berkat dan penyertaan Tuhan bagi seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu khususnya di tengah pandemi ini. Di Pesta Gotilon tahun 2022 on hupatu pahami do piga-piga siulaon dinalaho papungo dana ima dinalaho madalaton program-program ni huriata nalaho pahebakon pakubasiota jala pararaton barita nauli di tonga-tonga ni huriata doho na humaliak kita. Songon naung ditotopon di rapat huria ima na perjolo amplop ucapan syukur naung mardalan tanggal 10 Maret 1 tanggal 26 Juni 2022. Amplop nungahu para dehami amanginang di buku warta tapasah mai amanginang dung sidung ibadah di joloni gerejata di inganan naung di parade panitia. Jala hasil persembahan ucapan syukuron ganuk minggu di mupodo di warta jemaat. Napa duahon silua wilayah berupa uang tunai, makanan, buah dan barang sian sita saluhutna wilayah sada sahatu wilayah 10 pitu. Napa tuluhon silua kategorial punguan kor na adong di huriata berupa uang tunai dohot silua barang. Napa opaton lelang panitia berupa pin emas, lelang barang, makanan dan buah, dungi lelang lagu dohot tortor. Napa limahon penjualan kupon berhadiah. Kupon berhadiah boima tapesan melalui situa wilayah tabe jala boido tuhorota dipitu masuk gereja tahun radedo panitia makobasi dung sidung ibadah.
Siala ni pangotak ni pandemi COVID-10 siaon, lelang buah dohok makanan na biasa disiapon wilayah. Gabe disiapon panitia ma, alai sian wilayah berupa hepeng di pasahat tu panitia. Jala barang lelang songon display, boy ma taida dipitu masuk gerejata songon nang dipatupa panitia. Jala boy ma amanginang tapesan mulai saunari. Jala hamisian panitia manugion hamuna saluhna ruas ni huriata asa gabe parsidohot di pesta gotilon ni huriat taon. Puncak acara pesta gotilon dipatupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 jala holan sahali perminggu do dipatupa di si dung sipul perminggu ni udur mahita tu ruang serbaguna ni huriata laho pasahaton lelang barang silua lelang lagu dohot hiburan. Songon hata ni tuhatta na tersurat di 2 Korintus sia ayat 6-1-7 ingot ma nama naburhon otik do gotilonna jala nama naburhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganup na niwajar ni rohana unang masian muruk manang sian na terjua ay di haholongi debatado nalas roha mangalehon. Songonima amanginang sosialisasi na boy hupasat hami mula adong nahurang lobi perjulo hami mangido maaf. Tuhat tama na mga ramoti hita sa luhut na Horas Shalom. Huhut papungupilian marede mahita sian bukwede nomor 372 ayat sada dahot udutna. Lemata
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Huriani Tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Namar parsaoran nuaeng di bagas joroni debata. Songonina ngakaruas ni huria namar parsaoran marminggu di ganup bagas tabe. Sonari nu ngasahat behita tu minggu letare. Lapatanna marlas nirohama hamu. Marojahan mai sian Jesaya 60 ayat 10 anamadok. Marlas nirohama hamu rab dohot Jerusalem. Jalamarulupolop mida ibana sudehamu ale akana holong roha di ibana. Alani amanginang hita saluhutna ruas nihuria ni Tuhani las marohata dinaeng majakon hatani debata hita manangihon hatani debata nagabe ujahan tu pardalanan ninguluta tujuluan niarion sian pesalmen 32 ayat 8 sahat rodi ayat 10 sada hujaha madihita pai hutihut hamuma di bagasan roha. Hupar rohai jala hupodai peho taringot tudalan sidalananmu. Huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku. Unang tung songon hodahamu, manang songon halode naso marroha. Dangolo dumonok tuho, da pinatuduk ni kokang. Tung nalado parniahapan ni parjahat. Alai manangise namar haposan tu Jehoba, haliak kononna tusi asini roha. Marlas ni roha mahamu mida Jehoba, jalamarulupolop mahamu ale akapartigor. Jalamareddema sudehamu akka parsihohot marroha. Songonima sahat ni turpukta. Di soarahon hatani Tuhanido tuhitan waeng hamu amanami inanami asa marlas niroha di bagasan Tuhani. Sudedo jolma di hasianganon makirim asa tungjupang las niroha dohot namarulupolop ngoluna saleleng mangolu di hapor tibionon. Alai nangpe songod dia pe balgani pakirimotai di ngolu namarlas niroha di ngolu namarulupolop alai sipata manang jojok do dang jupangi di ngulut taon. Sai tahirim do parhunikan alai pardangolad do naro. Sai tahirim do persaulian alai hamagoad do naro. Sai tahirim do las niroha hape jojot do justru parukilo do naro dohot lan akana asing. Atong boasa boi masa si songoni hamu amanami inanami. Ala las nirohana tahirimi jojot naido dipengaruhi
oleh situasi dan kondisi namasa di tonga-tonga ningolu taon. Kebahagiaan, sukacita kita sering sekali dipengaruhi oleh situasi dan kondisi yang sedang kita alami dalam kehidupan kita ini. Ba mulodinggan parnguluota lasmarohata. Mulurade sikop saluhut akan ata haporluhon, akan ata yang kita butuhkan dalam kehidupan kita ini. Marlas ni roha mahita disi. Molo tulus doa kasinita ni rohata lasma rohata. Alai balik do molo namasa di tonga-tonga ni ngolutaon asing sian natahirimi. Boido gabe marsak, busisaon, kecewa, muruk, emosi di tonga-tonga ninggulut tahun. Karena yang kita dapatkan tidak seperti apa yang kita harapkan. Lasni rohado tahirim, tapi justru yang kita dapatkan itu adalah yang memberatkan perjalanan ni ngulut tahun. Tentu moloi dona masa balik ni natahirimi dona masa songo dia mahita marlas ni roha. Peha mahita marolopolop di perjalanan ningolu tahun songon pinangido ni topik ni minggutta di tikion. Ketika kebahagiaan, sukacita, lasni rohatai bergantung kepada situasi dan kondisi kehidupan kita ini. Peha mahita hamu amanami inanami. Tentu berbanding terbalik dengan apa yang dikatakan oleh firman Tuhan hari ini kepada kita. Sukacita kita, kebahagiaan kita, lasni rohatai sesungguhnya tidaklah ditentukan oleh situasi dan kondisi kehidupan kita ini. Molodang dinggap pe parngoluota, molodang rade pe sude sikop akan ataha perluhon di pardalanan ningulu taon, molo so tulus pe akan ata persita di ngulut taon, ternyata iko buido hita tong marlas ni roha. Ternyata iko buido hape hita marolopolop dalam situasi kondisi keadaan apapun, iko buido hita marlas ni roha. Alanido naing paulionot tama, naing padengganot tama, ojahan nilas ni rohatai sasitong na ahado. Dasar dari kebahagiaan dan sukacita kita sebagai orang percaya sesungguhnya apa sih? Molo saimaro jahado tuhadiriota, tuhagiot ni pardagingota, memang tidak akan dimampukan dalam situasi dan keadaan apapun untuk bersukacita dalam kehidupan kita ini. Justru mulu balik dosian natahirim, asing sian lain dari apa yang kita harapkan, baru ngutu-ngutu do najotan roh tuhita hamu amanami inanami. Alani do ubena sian turbukon waeng naeng marsiajar mahita. Ternyata las ni roha nanidok ni tuhatai dang songon rumang nilas ni roha nadi hapor tibionon. Manang dang las ni roha perdagingon nasomal di patuduhon tapatuduhon naboi hita mekel naboi hita maredei naboi hita manortori ala godang sinamokta ala tabbe pangkat ala berhasil sudia kayanakon alanion alanian dohotakkalan na asing. Ternyata lasni roha si songoni ima lasni roha namura salpu doi.
Lasni roha parsatokina doi molo marojahan tu pardagingon ni haporti bionon. Ternyata semua akan berakhir. Marujung dosa luhutna, hamoraon, hasangapon, hagabeon, bahkan hidup kita di dunia ini pun akan berakhir amang inang. Alani do ubena, semua itu ternyata tidak bisa menjamini sukacita kita. Tidak bisa menjamini lasni rohata, songo nakajol mahita di tonga-tonga ni haporti bionon. Ai toropdo. Mulota parohahon di tonga-tonga ni lingkungata, di tonga-tonga ni kapar saurata, ai toropdo. Dia memiliki harta yang berlimpah tapi dia tidak bisa tidur dengan nyenyak. Marhasa ngapo donian semua orang menghormati dia, tapi jiwanya, hatinya tidak bisa nyaman, tidak bisa tenang. Torop dohalak di mana-mana dia dihargai, dihormati, tapi sedikit pun dia tidak pernah mengalami ketenangan jiwa. Boido, wajah itu menunjukkan seolah-olah dia bahagia, dia bersukacita, tapi dalam hatinya hancur, remuk. Ido bena, pai baru ma ojahan nilasni rohami. Pai baru ma ojahan nilasni rohatai, asa sahat tita songot tunapinangido ni turpukta sadarion. Behado hita marlasni roha di bagasan Tuhani. Sama seperti Daud, pemazmur itu. Dia bersukacita bukan karena Allah memberikan kuasa, jabatan, dia raja, dia memiliki segalanya. Dadai ojahan nilasni rohana, alai dia do. Dia bersukacita marlasni roha ibana, ala di jakot debata ibana, ala di sesa debata dosana, ala di pai baru debata ibana. Itu yang membuat dia bersukacita. Molo huaso, harta na pinasahat ni debata tu ibana. Dirajumi ibanai, pasti kopon lasni rohanai doi. Tetapi yang terutama yang membuat dia bersukacita adalah karena Tuhan memberikan pengampunan baginya. Dijakon debata ibana, sian hadosaonna nama cai balga. Ido pena marulopolop toddina, marlasni roha ibana, hamu amanami inanami. Alanido behama hita tutu, dari pengalaman kehidupan pemazmur itu, yaitu Daud, bagaimana kita juga sekarang ini sungguh-sungguh bersuka cita, tidak lagi hanya karena kebutuhan-kebutuhan kita di dunia ini terpenuhi. Hanya karena kita bisa melakukan ini dan itu. Hanya karena impian kita, harapan kita, cita-cita kita dipenuhi. Tetapi bagaimana kita sungguh-sungguh bersuka cita karena kita tahu Allah itu mengampuni kita. Berdosa na gudang dohi taon, bedia doanggo debata. Alaisian hadu sautai, Allah tidak pernah memperhitungkan itu bagi kita. Di jakod dohita, berulang kali kita terjatuh, manang tersesat, songo biru-biru. Yang satu itu yang tersesat itu, demikianlah Tuhan Allah mengasihi kita, dia mengampuni kita, dan dipaingot-ingot akadosa tanah godangi. Olano tutua hado dipangido debata tu hita, Roma ho tua dopan ni debata jala anggukom madosami dia dopan ni debata, sol-soli madosami dia dopan ni debata, dungi sesaon nama dosam, borhat mahopai baru diri. I malas ni roha sasitongna. Nabi nangido ni debata hita. Ketika kita menyadari bahwa Tuhan sudah melakukan perkara besar dalam kehidupan kita ini. Mardosa ho alai diasi debata. Tersesat tetapi Tuhan menuntun kita kembali ke jalan yang benar. Ido benar
hamu amanami inanami sia turpukon didok tuhita ketika Allah mengampuni kita, ketika Allah majakko kita sianak kahadosao tai dada holas songoni pajakkonon ni debata tuhita. Alai didok domarhite turpukon Allah menuntun kita di parohai debata diiring-iring debata do pardalanan ningolut taon asa unang behita tersuladit. Dia melihat patardo sudia dia dupan ni debata pardalanan ningolut taon. Manang tu dia hita mangalaka manangahana tapatupa Allah semua melihat segala sesuatunya. Ido bene dido pangiring-iringon ni debata da kiamat cohos ya kita hamu amanami inanami. Pangaramotion padonganion ni debata da kiamat cohot tu hitaon di pasahat debata. Ido penasai di togu-togu debata do pardalanan ningolut taon asa tok-tok kita mardalan di dalan nahinalomohon ni debata. Asa gabi halak nama roha hita. Diparrohai. Asa gabi halak nama roha hita. Dang si godang roha de. Dang si jugul roha. Dang si takang roha. Alai halak na benar-benar marroha diadopan ni debata. Yang memiliki hati yang sungguh-sungguh, bulus, tulus, ikhlas di hadapan Tuhan. Ay molo di parrohai di bata hita memang tangbe manibil hitaon. Tangbe menyimpang pardalanan ningguluta. Alai sama seperti Tuhan matanya tertuju kepada kita selalu, maka demikianlah mata kita pun akan selalu tertuju kepada Tuhan kita itu. Sama seperti Tuhan, dia selalu memandang kita dari singgasananya, memperhatikan kita satu demi satu. Demikianlah kiranya kita juga selalu memandang kepada Tuhan. Asa sikoplas ni rohata hamu amanami inanami. Allah memang molo so Tuhani dongata, molo so Tuhani nata bereng, molo so Tuhani nama parrohai hita, mau todo hita. Kita ini menjadi orang-orang yang bodoh, yang tidak bisa melakukan apapun. Bingung mau berbuat apa. Tu dia do, tu siamud do, tu habirang do, tu jolo do, tu pudi do. Bingung untuk menentukan langkah kita ke depan. Alai molo debatado maparrohai hita. Maka kita akan melangkah dengan pasti. Maka kita tahu dengan pasti tujuan yang akan kita capai. Maka kita tahu dengan pasti apa yang harus kita kerjakan, apa yang harus kita lakukan dalam kehidupan kita ini. Tuhan yang menjadi kendali dalam kehidupan kita. Rohat taon, pikirat taon, semua dikuasai, dikendalikan oleh Tuhan. Dada hita, dada jolma, bukan orang lain yang seharusnya mengendalikan hati dan pikiran kita. Masa depan kita, tujuan kita. Dohotakala na asing hamu amanami inanami. Tetapi harusnya yang menjadi penguasa atas hati, pikiran, jiwa, tujuan kita, cita-cita kita manangah HP adalah Tuhan. Gabi jupang malas ni roha. Jupang manata hirim. Jupang ma, apa yang telah dijanjikan Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Totu sudedo hita menginginkan hal itu. Hamu amanami inanami. Sudedo hita makirim disi. Alani asa sikop matutulas ni rohatai di pasahat debatatu hita behama hita pauli-ulihon molo didok naking radedo Tuhani menuntun kita, radedo Tuhani maparrohai hita, radedo Tuhani mangiring-iring hita wapadengga maparsaoram murap doho Tuhani wapauli-uli maparsaoram murap doho Tuhani asalam takas tarajumi tahilala bahwa Tuhan itu memang bekerja dalam kehidupan kita ini.
Molo songo ni, danga dong be, na pajulo-julo dirina. Danga dong be, na mengutamakan hadirion na. Danga dong be, na madok diri na malo, maradok po nakadongan na asing. Umalo, ujago, upistar siya nakadongan na asing. Tapi justru akan semakin merendahkan diri di hadapan Tuhan. Ay di batado HP na mangula, dada au HP, dada gugukku, dada artaku, dada na arong diaw. Tapi semua adalah perlakuan Tuhan. Mulu sai dosuan di bagasar rohat tahamu amanami inanami, ganu pari ganu tiki, buhitai peminar-minardo. Dangadong, buhi na cembirut nuaing dison. Tapi semua bersuka cita. Ketika lain bongo tu bagas joro ni debata, marlas ni roha ala neng pajupang rap dohot debata, bukan yang lain-lain. Naeng pajupang do rap dohot debata, asa sikop las ni rohat tai. Amin, martanya kita. Mau lihat tema Tuhan debata, saor hatam di tonga-tonga nami di tikion, paingotok kami. Asa marlas ni roha kami, marujahan, tupabahe nami na pancay balga di tonga-tonga ni parngoluan nami. Nung adise sa hodo sa nami, di jakon hodo kami. Tungpe, say jot-jot kami mangulahon dosa. Alayala naong di patupahoy marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martaba-taba malas ni roha nami sa sitong na. Alania le Tuhan di bata. Ajari mahami di bagasan todim. Dada habis taran nami be. Dada hamoraon nami. Dada hasangapon nami. Nagabe ojahan nilas ni roha nami. Alai pabahenamu na macai balga. Asini roham holong ni roham. Naung diusehoko tuhami saluhutna. Pargugoi mahami ale Tuhan di bata. Asarade hami rotu adopan munasun badiai. Pasahaton las ni roha nami. Alasai diramoti hodo ngolu nami. Didongani hodo hami ganupari ganup tiki. Diiring-iring hodo hami ale Tuhan manang tu dia pe hami mangalaka, mananga hape nahu ulah hami di pardalanan ningulu namion. Tabay madi hami hapor seaon na tugu. Asam boy hami ale Tuhan, manatap tu habang sami. Ailas ni roha na macai balga di paradeho di hami saluhutna, di surgo hasonangani hanguluan saleleng nileleng na masih tujuan nami. Alani pangiring-iring mima ale Tuhan, padongani mima ale Tuhan, pangaramotion mima ale Tuhan, napasahat hami. Tu surgo hasonangan hanguluan si saleleng nileleng nai. Molotung pesi pata. Uju mangulu hami di pardalanan ningulu nami di hapor tibionon. Godang nai naing mangela-ela hami. Mangujuni hami ale Tuhan. Tarlumubi di hapor seon nami. Rupi mahami ale Tuhan debata. Homa dongan nami. Maralohon saluhutna. Subiani sibulis hapor tibionon. Asa sahat hami ale Tuhan. Tu sabulon ni todi nami. Dia kalas ni roha na pinaradem di hami saluhutna. Pasu-pasu hami ale Tuhan debata karuas ni huriam, kaparhalado ni huriam, maka naposom na marhobas di tonga-tonga ni huriamon. Boy hami ale Tuhan, sisada roha, sisada pikiran, laho patupaho na kanauli na denggan, dalan nami madok mauliate tuho, alasay toktong di ramotiho pardalanan ni huriamon. Tutu ale Tuhan, nungasahat tu na 50 sada tahun hajong-jongan ni huriamon. Huhamulateho kami maya ale Tuhan debata. Siak kodo saluhut nai. Dada gogo nami ale Tuhan debata alani. Saiho mama masu-masu hami saluhut na karuas parhalado akan aposom. Di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan asalam huboto hami. Mamuji pasangapo.
marhitia kapakobasion nahinalomohon ni rohami. Pasu-pasu saluhut na ali Tuhan debatasian dana sikola minggu namet metido pesa hatu amanami inanami lansia kanaung matua saha dihomahami saluhutna. Karuas muna di bagasan parsahitonia le Tuhan manatap mahosian habang sami surduko tangamu nagok huaso ilaho mamasu-masu si panganon si inumon ubat istirahat mananga hape napinatupa nasida asa taruli nasida ale Tuhan debata digogo songoninang di hamamalum hahipason sianak kapar sahitoni. Karuas ni huriam na marlas ni roha ala ni gajang ni umur nasida ale Tuhan debata tabai matutu hahipason. Tabai gogo di nasida asamar gogo nasida lahomadok mauliate tuadopanmu nasun badiai. Keluarga-keluarga na marulang tahun pernikahan homa nalampahoton nasida dia kaholong ni roha nasida di pardalanan ni rumah tangga nasida tua katiki nanaeng ro. Ibagasan sadariona le Tuhan debata aka ulaon nami manang tu dia pehami mangalaka sahat di homa daging nang todi nami marhite Yesus Tuhan nami. Amen. Mari dehitahu tapasahat ma peliata. Para si roha
Matangiyakon mapiliata tu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua kicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli hutus. Upasa tami masian na nilehon mito hami pilihan nami toho. Say jalo mai gabe uap na husus di julom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhase yang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot dipor tibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgire hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan damai calohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim.